Horas Madihita Saluhutna. Huria Nahina Holongan. Minggu Madihita Saluhutna. Nungasahat hita tu pesta puncak jubileum 125 tahun Seding HKBP Namar Temahon. Hamudo surat ni Kristus. Tabongotima parminggota sadarion huhut marningot jala makamuliatehon padonganion ni debata nasumas parsohotan di pardalanan ni ulau Seding di HKBP naung dipuka sia tahun 1800 sia. Tapa husor ma di bagasan rohat tabe huhut makahunguluhon. Paboa surat ni Kristus dohita, naikon mabuan barita nauli, tu sadok na tinopa, atong tapukama parminggota, maredehita siya bukwede nomor 565 ayat sada saha tu tolu.
marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi porbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Lehet nai di atas ni akadolok akana parbarita nauli, na tubegehon hanameon, na mamaritahon barita nauli, na tubegehon hatuaon, na madok Sion debatamdo bangkit Raja. Haleluya. Martangyang mahita, ale Tuhan Yesus Kristus, hodo na manobus portibion marhite-hite mudarmu na badiay. Di jauh hodo torop halak asa parsidohot mamaritahon haluaon na pinatupami di hami. Asi maroham, lehon mahiras ni roha di hami lahom mamarita hon nauli. Saya jari hami makasurukon parsoruan misian akka odeng ni portibion. Urupi mahami, asa sai toktong rade mangalehon nasa gugunami tuhararat ni harajaumi. Amen. Hudul mahita. Mare dehita siya bukwede nomor 100 sablalu ayat sada dohot opat. Tangihon hamuma patik ni debata, imana tersurat di 2 Timoteus bidu 4 ayat 2. Jami tahun hatai hajong joko ditiki naune nang nasoune, pisang paingot apoi marhite-hite nasa labas ni roha dohot pamodayon. Ido sahatna atong rak mangidugugu mahita tutuhan debata laho mangulahon naho bartu patik nai. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon naho bartu patik mi. Amen. Tabegema ede pujian sian peserta anak sekolah minggu idol na parjolo sian si Grace.
dua hon si Jaslin. Bawa pulang yang tersesat, sembuhkanlah
Marede hita sia buku demor 516. Tato potima dosa tanda godangi martang yang mahita. Ali Jehovah debata amanami para siroha na sumurung. Dilehon hodo sodang mi patiurhod dalan nami tuhanguluan. Jala di halomohon rohamdo asa tung sadok namarhosa mian di bagasan. Jala sondang hati uron nasian ho. Narodo hamin waeng tu adopanmu. Manopoti dosa nami. Jumok jotando hamim mangohom di bagasan haholomon nami. Dang huukap hami pikiran nang rohanami. Majakon sodang hati uron nasian ho. Tuhan, asi roham di hami halak perdosaon. Asi roham. Ditogu-togu hodo hami marhite ragamni pangajarionmu. Di pakulingi hodo hami marhite hatamna tersurat di buku nabadiai. Nang marhite pangajarion doho jamita na pinasaha ni akan naposom. Alai jot-jot do paula sahutangihon hami. Aka pangajarion nang jamitai. Hurang doringgas nami mangguruhon, jala pahusor-husor hatami di ngulu nami, na mambahen hami saimian di haholomon. Ale Tuhan, asi maroham di hami halak pardusaon, asi maroham. Disuruh hodo ganub halak naung majalo sodang mi, gabe sitidangim, laho mamaritahon barita nauli tusadok natinopa. Alai jot-jot dohu alusi hulau si hami parsuruon mi. Daikon marsinodang manian ngulu nami tadani naung hujalo jala huhanguluhon hami sodang mi. Hurajumi jala hutopoti hami do. Dang sian nasa gogo nami. Papatarho sodang mi marhite pangalahon nami siganup ari. Ale Tuhan, asi maroham di hami halak pardusaon, asi maroham. Di halomohon rohamdo dos asal lam martabba akahalak na porsea jala na pinalua ni holongmi. Alani i disuruh hodo sadok huriam di portibion patupahon ragam ni ulaon
marbarita nauli, asalam torop akan naporsea, asi maroham di huriam, jala parmuati maroham di hami, ala jot hulau si hami parsuromi, palabas maroham mida hagaleon di huriam, molo sipata gumodangan hulehon hami, roha ng pikiran nami para dehon akka ulaon, seremonial sabing. Hape lupa hami di akka dongan na makasiholi sinodang mi. Dohot makanguluhon pangurupion. Ali Tuhan asi maroham di hami halak pardosaon. Asi maroham. Amin. Tangihon hamuma baga-baga ni debata taringot tuhasan di dosa tay. Songon sitong na manguluahu ninna Tuhan Jehovah. Tung nasolomodo rohakku mida hamatean ni halak parjahati, soikon mida hamumulak ni parjahati tumadikod dalan na inian, asa mangulu ibana, hasangapon madi debata na digijang. Amen. Tabigay ma ede pujian sian punguan ina.
Mari dehita sia buku de nomor 720. Tangihon hamuma hatani debata, ima turpuk di hari Minggu sadarion, natar surat di Pengalium si Markus, bidu saplonom ayat saplopat sahatu saplualu, tajahama marsikat sorin. Dungi muse ujuhudul nasida mangan di pataridahon madirina tu 10 sadai, dipisang ma ganggu dohot jogal ni roha nasida, ala seporsea nasida di akan naung marnida ibana, naung hehe sian namate. Jadi ni nama mandok nasida, laho mahamu tuliat portibion, jami tahun hamuma barita nauli tunasa natinopa. Na porsea jala tardidi dapotan haluaon, alai na seporsea hona uhum do. Jala Lo on matada aka mangihu tuna porsea, pabalion nasida do aka sibolis, mari hite-hite guarhu, dohot makatahon hata na imbaru. Joputun nasida do akaulok, jalanang diunum rasun hamatean, dak pola mahua nasida. Ape hona nasida ma tangan na tu akan namar sahid, gabe malu ma hilalauna, ido sahatna. Martua do akan atau mangihon hatani debata, jala nau piopsa. Amin. Tabegema ede pujian, sian penguan sola gracia.
Mari deh kita siabuk kede nomor 650 lalu. Tahati dakon mahapor siyaw tay, songon na hinatid dakon ni dong atta sa hapor siyaw di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargugu na suhatu dosan, na tumo palangit doho tano. Au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasaday, ima na tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabea siya tod di porbadia, adorang suhabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mati tarpajal do ibana di haw silang, atua tubanwa turu, dungdunta, namulak mangolo di are patoluhon, namanaik tu surgo, lahuhundu tu siamon ni debata Jehovah, amanay pargugu na suhatu dosani, di sima ibana pa'y mamulak sugot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditod di porbadia, jaladong sa dahuria na badia, huria hatupan halak Kristen akan na badia, dohot di hasan di dosa, dohot di hatay na madok, mulak mangulu do sugot daging ni halak naong mate, dohot di hanguluan na sorasuda. Amen. Tabigima ede pujian siap keluarga ni nama Jalo Ulos.
kehidupanku, berkat yang terindah. Dia beri umur panjang, betapa tulusnya cintamu mengalir penuhi jiwaku. Dengan apa akan ku balas? Hari ini ku berbahagia, Tuhan berkati kehidupanku. Berkat yang terindah, Dia beri umur panjang, betapa tulusnya cintamu mengalir penuhi jiwaku. Dengan apa akan ku balas selain puji dan sembah Kau? Bunga-bunga di taman mekar dan mewangi, burung-burung pun bernyanyi merdu. Seluruh dunia bersorak-sorai sambut hari ini. Agung Engkau ya Tuhan, agunglah kasih-Mu, bahagia milikku bersamamu. Terima kasih Tuhan, berkat yang Kau beri, ku berbahagia. Betapa tulusnya cintamu mengalir penuhi jiwaku. Dengan apa akan ku balas selain puji dan sembah Kau? Bunga-bunga di taman mekar dan mewangi, burung-burung pun bernyanyi merdu. Seluruh dunia bersorak-sorai sambut hari ini. Agung Engkau
tabegema tikting na masa di tonga-tonga ni Huriata. Di hamuna amanami dohot dinanami song-songani na po sa bulong tapay hutiu majo tikting na masa dohot na nang simamasaon di Huriata di bagasan na sa mingguan. Tikting Huria HKBP Sentosa Resort Sentosa Samarinda Minggu palimahon dung Trinitatis. Topik minggu Hamudo Surat ni Kristus. Minggu 30 Juni 2024. Naparjolo di hari Selasa tanggal 2 Juli 2024 di Patupa Pertanggungan Sektor di sektor tolu di bagas ni keluarga amang wenai worhu inang boru manurung di sektor pitu di bagas ni keluarga amang de na 70 inang boru nenggolan di sektor walu di bagas ni keluarga amang ergultom inang boru simajutak dohok dari Rabu tanggal 3 Juli 2024 pertanggungan sektor di sektor sada di bagas ni keluarga amang situa EMT Sinaga inang Boris Sidauruk dohok di sektor 2 di bagas ni amang keluarga H Tabunan inang Boru Pasaribu dohok di sektor Onom di bagas ni keluarga amang ha Sitorus inang Bordamanik alamat Boima Taida di Tikting di Huriata. Napaduahon hobar tu data na masuk tu Huriata torop ni ruas na berulang tahun di bagasan mingguon godang na 37 halak. Hatani di bata ima na tersurat di Psalmen 145 ayat 10 pitu imana do maninggakon abolasna martanggo-tanggo tung isema manahan jongjong maradopon ngalina tusude ruas ni Huriata na berulang tahun upasahat kami selamat ulang tahun panjang umur di Batama nama dongani Uhud nama masuk-masuk. Napatuluhon anak lahir. Di hari Rabu tanggal 26 Juni 2024 di bahasa waktu atas sadar danak boru di keluarga amang en siaturi inang boru simajutak hipas do danaki song-songoni nang natorasna maringanan di jalan Joyo Mulyo RT 38 Lempake sektor pitu napaupaton jemaat baru mamuka sadarion gabi ruas ni Huriata ma amang keluarga Epipanias Siadari inang Mei Karyani Boru Damanik Rab dua halak Ianakon Nasida Rosian Huria HKBP Bontang Resort Distrik 27 Borneo maringanan di Jalan MT Haryono Perum Mediterania Bolok D5 nomor 20 Tolu sektor Tolu napalimahon tikting Parbagason mang natiktik paduahon. Naing majalo pasu-pasu Parbagason ma Denius Maulana Aritonang anak ni Amat Tabe Aritonang tubuh ni
Inataha Bur Siregar, Ruas Nihuria HKBP Sentosa, Resort Sentosa Samarinda, Maringanan di Desa Tanjung Batu RT 4, Kecamatan Tenggarong Seberang, Dohot Orohana, Indri Apria Jayanti Boru Sitio, Boruni Amata A Sitio Nahinan, Tubuni Inata Penatua E Boru Purba, Ruas Ni Huria GKPI Jemaat Khusus Satria Grogol, Maringana di Jalan Jelamber, Kebun Pisang, Gang Bidan nomor 17, RT 0407, Jelambar, Grogol, Petamburan, Kelurahan Jakarta Barat. Pamasumasuon di Patupa di hari Sabtu tanggal 6 Juli 2024, Maringanan di HKBP Sentosa, Resort Sentosa Samarinda masuk pukul 10. Napawanopon berita duka cita. Nunga Marujungolu Amang John Matrikol Sumbayak Nahinan na di hari Selasa tanggal 25 Juni 2024 pukul 8.30 waktu Bangkok, tutup umur 50 tahun, nama kabaluhon inang kaburusihaan, Maringanan di Jalan Harup Napsi, Gang Bineka nomor 3, Rapak Dalam, Samarinda Seberang. Acara penguburan di Patupa di Cipayung, Jakarta Timur. Tatang Yakoma Asamargogo Jala Tumibu Terapul Rohani Keluarga. Napapituhon pemberian ulos 70 tahun. Dung sidung tiktingon di Patupado acara pasahat ulos turuas nang marumur 70 tahun. Tapasahat tu inang Nyonya Stopul Borusiaan sian sektor pitu. Napawaluhon Jumulium 125 tahun HKBP amplop khusus. Hari ini Minggu tanggal 30 Juni 2024 mensyukuri 125 tahun sending HKBP. Sehubungan dengan itu melalui arahan dari pucuk pimpinan HKBP agar pada hari ini seluruh gereja HKBP mengadakan persembahan amplop khusus untuk mendukung operasional pelayanan sending HKBP ke depannya. Dengan demikian, hari ini di ibadah pagi, siang, dan sore, kita akan mengadakan persembahan amplop khusus untuk Jubileum 125 tahun sending HKBP. Dimohon berpartisipasi dari seluruh jemaat. Napasiahon sumbangan jemaat. Di Jaluhuriatado sumbangan sian keluarga Nyonya Sihaluhu Boru Hutapia sian sektor Tolu Ima 2 buah layar monitor. Mauliatema hupasahat hami tu keluarga sailam martabatabama pasu-pasu tuhamu tujuan ni Aryon. Napasapuluhon kunjungan gerejawi sadarion punguan Amai Manuel Patupawon kunjungan gerejawi tu HKBP Sebulu Resort Sentosa Samarinda didampingi Amang Pendeta Resort Pendeta Marganda Lubis STH IKOM. Napa 10 sadahon perayaan HUT RI ke-79 HKBP Sentosa. Sadarion pukul 10.05 wita di Patupa perlombaan poli dohot badminton. Naparjolo Poli Putra Grup A Sektor 4 VS Sektor Pitu. Napaduahon Poli Putra Grup B
sektor Sada versus sektor Walu. Napatuluhon Polri Putri Grup A, sektor Tolu versus sektor 6. Napaupaton Badminton Ganda Putra Grup A, sektor Tolu versus sektor Onom. Namangihut Badminton Ganda Putra Grup B, sektor 2 versus sektor 5. Namangihut Badminton Ganda Putri Grup B, sektor Sada versus sektor Walu. Napa 10 tahun perayaan BOAS HKBP Distrik 27 Borneo. Dalam rangka tahun pelayanan Oikomoene inklusif, HKBP Distrik 27 Borneo akan melaksanakan BOAS yang dipusatkan di Regional 2 Samarinda dengan rundown acara sebagai berikut. Naparjolo, pada hari Jumat tanggal 5 Juli 2024 bertempat di HKBP Sentosa Samarinda akan diadakan. Pertama, ibadah pembukaan BOAS pada pukul 14 WITA. Napaduahon, perlombaan nyanyi solo Sekolah Minggu Idol pada pukul 15 WITA. Napatuluhon, lomba cerita Injil tahap pertama dimulai pukul 16 WITA. Napaduahon, pada hari Sabtu tanggal 6 Juli 2024 bertempat di Gereja HKBP Merak akan dilaksanakan. Pertama, perlombaan cerita Injil tahap kedua pukul 8 WITA pagi. Napaduahon, perlombaan peragaan Injil pukul 13 WITA. Napaduluhon, perlombaan CCA atau CCBE pukul 13 WITA. Napaupaton, perlombaan indeks Bibel pukul 15 WITA. Napalimahon, perlombaan tari kreasi pukul 16 WITA. Napatuluhon, pada hari Minggu tanggal 7 Juli 2024 pukul 10 WITA kita akan tiadakan ibadah puncak. Kami ulangi, pada hari Minggu tanggal 7 Juli 2024 pukul 10 WITA akan diadakan ibadah puncak bulan Oikomoene Anak Sekolah Minggu bertempat di HKBP Sentosa Samarinda. Napapaton, sesuai dengan pesta puncak BOAS HKBP Distrik 27 Borneo, maka pada hari Minggu tanggal 7 Juli 2024 ibadah di gereja kita akan dilaksanakan 2 kali, yaitu pukul 7 WITA dan pukul 10 WITA. Ibadah sore ditiadakan. Mari kita dukung dan meriahkan demi terlaksananya bulan Oikomoene Anak Sekolah Minggu atau BOAS tahun 2024 HKBP Distrik 27 Borneo. Tuhan memberkati. Napa 10 tuluhon door prize BOAS. Hobartu bulan Oikomoene Anak Sekolah Minggu atau BOAS HKBP Distrik 27 Borneo. Pinangidohom ma tuganup ruas asa manuhor kupon door prize seharga Rp20.000 per lembar. Kupon door prize boy ma tatuhor tu situa sektor tabe. Napa 10 paton persembahan lagu pujian dari peserta idol sekolah minggu. Sadarion peserta idol anak sekolah minggu mempersembahkan lagu pujian tu persiapan nasida tu perlombaan BOAS. 15 gotong royong sektor. Di hari Kamis tanggal 4 Juli 2024 pukul 15 WITA di Patupa gotong royong siak sektor 4 pinangidohon ma
turua sektor opat asaro madohoti gotong royong sektor moliate. Saplonom, laporan keuangan Minggu 30 Juli 2024. Penerimaan huria 45% ditambah non sentralisasi 10.102.600 rupiah. Pusat 55% 12.536.100 rupiah. Pembangunan 553.200 rupiah. Pembangunan, kami ulangi, kategorial 5.241.000.000. Pengeluaran huria 15.240.000 rupiah. Pusat 12.596 rupiah. Pembangunan 150.000 rupiah. Kategorial 40.310.000 rupiah. Saldo kas huria per 25 Juni 255.127.265 rupiah. Saldo kas pusat per 25 Juni kosong. Saldo kas pembangunan per 25 Juni 2.231.410 rupiah. Saldo kas kategorial per 25 Juni 12.220.000 rupiah. Jumlah saldo kas keseluruhan 223.754.762 rupiah. Sapulbitu tik-tik parepengon boy mataida di lembaran tikting naung diser dihita ganup sektor di pasu-pasu tuat tama huriana. Jadi di pasah taima tu inang nyonya stopul boru usiaan asa maju matujolo dina laho majalo ulos. Lau sipersatai ma tu amang pardiakoni lau pasaton na niuluhon ni amang padita nami. Roma akka goparanna ay budi mahamu amang inang ya laus mared de mahita.
ni Tuhata dihita salu namanginang namar pengudison. Pinuji ma Tuhani namanupah hingulut tamar sada-sada. Tajalodo amanginang ragam ni pasu-pasu pardagingon doho partodion. Salah satu na ima pasu-pasu di pardagingon gajang nyumur. Sada na ikot taingot alanias ni roha ni debatadui ubahe jupang dihita nasi songoni. Lumubi madi inang nyonya si topul borusiahaan na dilehot Tuhani gajang nyumur. Bui tolhas 170 tahun. Alania hatani Tuhan ma na upasatu inang sian Jesaya 46 ayat 4. Didok ma songonon sahat rodi hatu tuamu sai toktong doau jala rodi na ubanon sai audo mangusuk kamu audo mabahesa na sai laon audo mangopa audo mangabing jala au paluahon nuai. Jadi molope sahat inang ulos nasian huriata ulos si palas daging muna maon jala simbol maon na sudi ruas ni huriata nang sudia kaparhalado na dohot manang nyakon inang tujuluan nyari jupang akalas ni roha lumobi hahipason manguduti parnguluan muna sigano pare. Di pasu-pasu Tuhan mainang nang song niaka goparamu saluhuna nuaing pasatami ma uloson. Menghadap turuas mamu. Menghadap turuas. Menghadap bersama. Menghadap ke jemaat. Hamu go paranai menghadap ke jemaat. Daung isi mahala ini. Ya, ngabe? Martang yang mahita. Hodwale Tuhan na mengatur hon ngulu nami lumobi hami akan apursia diho idonang na dihilala ni rohani ina nami inang nyonya si topul berusiahaan di pasu-pasuho ngulu ni nasida jupang dapok na umur na gajang 170 tahun pasu-pasu mainan namion nang songoni hipas nasida Tuhan manguduti akalona utangnya ko kami donang saluhu tagago parana say homa na manupahi. Di bagasan Yesus Kristus jalo matang yang nami. Amen. Horas ma dihita saluhu na mula mahamu amangenang tu hudulam muna. Maredehita siabuk kede nomor 500 sablalu ayat sada do selanjutnya naos disoma tapasahat peleata. Marsinon dalimo Jesus, o
Tes. Tes. Satu. Tes. Tes. Satu. Martang yang mahita. Dameni debatana sumurung sian saluhu naroha. Ima mangaramuti hati-hati doho pikiramuna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita. Huriani Tuhata. Nagabijamita dihita di minggu sadariona manginang. Lumuwi may natapes tahun ima tahun zending HKBP 125 tahun. Dienek mahatan itu hatta sian 2 Korintolu ayat 2 sahatu onom. Ujahaon madihita manginang tapi utihut mahatan itu hatta. Hamudo surat nami naung sinuraton tubagasan rohanami natinada jala jinaha ni saluhu jolma ai tadado hamu surat ni Kristus nahu paturehami sinurat sodoho tinta marhite siatod dini debata namanguluido dada tu panurata batu alai panurata daging ima ate-ate. Pos dorohanami taringot tusi tu debata marhite-hite Kristus. Dada tau hami siat diri nami anggotung mamikiri agia aha siat diri nami. Sadok siat debatado hatuaon nami. Ibanado patauhok kami gabe parhalado di padan baru namarhite sian tondii dada marhite sian surat ai namamunu do surat todi ido panguluhon ima hatani tu hatta huriani tu hatta dihita saluhu namanginang marsuara ma topik ni minggu ta sadario di minggu jubileum 125 tahun sending HKBP madok hamudo surat ni Kristus. Molo tabegi manginang hata surat ate. Molido surat ni Kristus, surat ninna. Tutuboy do mamitor sahat pikirata imatu salebar harotas ala surat. Ala harotas do inganan panuratan ni surat. Ati pe manginangan go zaman waing nunga jarang rajolma manurat surat di harotas alani perkembangan di jamata lumubi di media sosialon. Mulodong nanaing sidohonon na tuak kadongan narupani adong si pasahaton na ngasukup be marhite media sosial na adong dihita WA, email, manang dohot SMS, manang martelepon secara langsung. Ima zaman noaing. Ala itu tuang go na jolo ra ingot dope di parningotatta. Ada orang sorong go pe manginang media sosial sinuaing ba memang marhite surat dohita pasahaton akka nanang sidohonota apalagi muludau mulodong nanang si pasahatot di bagasar roha marhite surat do isarana rupani akka najului akka duli-duli akka nak buru manulis surat ma tu halekna manang teman dekat masa dope di hamu teh masa teh anggau tikira ada pola be masa dotong alai bahama ka cinta-cinta monyet nuji. Jadi memang mau menulis surat
tu teman dekat ba adonggo harotas na khusus tu si dang harotas na polo sato harotas na marbunga-bunga baga mak jala molo neng surat cintaon tunania holongan baik kon binahid do parjolo harotas sele-sele alanga tinuhor surat aon harotas na khususon sutung salaman urat hai bisa no kepeng manuhor tu si biaya dotong alai ima na ujui songoni dotong amanginang dina manurat surat tuakka na tua-tuai na zoloate ra akka na marumur 45 tahun tu kijang ba dialami dobe contohnya pangaratuan di mana i Kalimantanon laho pasahaton barita tuna tua-tuai surat do dibahan sinurat ma dikirim masa darion sahak ma 2 minggu nari di hutan irasongoni ma pasahaton pabuah kabar bohama sa tenang na tua-tuon na zolo bahag jadi disurati rupani tulis ma boha kabar Roma bapa saya sehat-sehat mahamu di huta songoni do nangau sehat-sehat uju manongos suraton hai do nai hirai do kalimat na paling inti sehat imana sehat tita imana ujui alai nuai ngamanginang dang pola be songoni alang-alam berkembang be jamat taon ahana nang tadok ngabui marhite WA haru pasa undangan nuai ngadong WA ngadong musi aplikasi khusus tu undangan marhite WA rupane naujui ikut door to door do pasaha undangan aleno andang be ngalam hebak be anggo jamat amanginang buasa didok hatani debata tuakka hita na porsiaon ia hita ima surat ni Kristus ahado lapatanna jala ahado maksudna mengapa firman Tuhan mengatakan kita adalah surat Kristus alani hupat orang majolo si bosirina te tuhita saluhu mulanai disakapi si Paulus malah mangebati huria Korin jala pangibationi na padua halihon nama ngahyay mana parjolo mangarintis dungi neng Rome mana padua halihon ala nasida do parjolo upukka huriai alaya manginang lo sudak doi pangibationi ala adong sekelompok orang ima di Korintus meragukan manang dang porsea di habuluson dohot ketulusan ni si Paulus makobasi huria Korin jadi adong sekelompok orang mereka tidak percaya apa yang dilakukan oleh Paulus lewat pelayanannya neng mangalului getek doi inna roy mana tu hutat tahun neng mangalului hepeng goi inna sekelompok halakoma jimolo tajaha di 2 Korin 2 ayat 10 itu dia lusisi Paulus do aidada suman hami tunadiahi na mangala suppon hatani dibata alaisian lidang ni rohanami sinuru ni debatado huhatahok kami diadopan ni debata di bagasan Kristus. Jadi adong persoalan di penyambutan ni nasida di Huria Korin. Gaor bangsoi ribut. Ujung ngagabe sudat. Bohama asamena jo ruas ni Huriai daripada ribut tamu tumagom maau dapolaro tu Huria munaon inna si Paulus. Alainang pesongonia manginang riko do si Paulus patorakon meluruskan akadugaan kekeliruan taringot tu imana nanidok nya kazolma
laho mangaluluyak sinamot marhite pelayanan nai perlu diluruskan. Di Pangido akka sekelompok halakomma ise manabui makatidakon taringot tu si Pauluson, taringot tu pangalahona, taringot tu akka pakobasyon nanang doho parulonna. Jadi naujui masa do pihak ketiga laho pabuahon hasitongan ni sasahala. Di surat tumay marhite surat Nabi Noan ni pihak ketigai tu inganan na tinujuna. Alayaha marespon ni si Paulus sa manginang taringot tu Pangido ni masa ikon na dong laho makatidakon songod dia au isurat to ni Muse ipasahati tu piga-piga halak na proteson. Jadi mananidok na surat panidang yon. Taida mamanginang ayat sada dia lusi si Paulus ma diturpuhon. Na mangulahi dohami mamuji-muji diri nami manang narikot marsura panidangyo kami madapoto kamu. Manang madjalo siya kamu songo binahin ni nadeba. Lapatan na si Paulus naing madok tu huria korin. Boha hupuji-puji hami madiri namion. Asalas rohamu na mabigi dungi hupabuah hami may husurat to kami may tuhamu. Ini si Paulus. Apakah harus ada surat kesaksian? Asapos rohamu na taringot tu pakubasyokku. Dungi hutongos may musay tuhamu. Alani dua manginang didok si Paulus diturpuhon. Dang polarikoti hamudo surat nami ninna di ayat 2. Di ayat 3 didok muse taddado hamu surat ni Kristus nahu paturehami. Artina dang polarikot adong pihak ketiga bersaksi taringot tuau inna si Paulus. Dang polarikot ditongos surat songod dia pangulahonokku, songod dia pabahenakku ditongos tuhamu. Dang polarikot atong ise do na makatidakon dido ibana hamudo surat nami tuhuria Korin. Jemaat Korintus menjadi surat Kristus. Jadi sian ruas ni hurei do bersaksi. Songonod do si Paulus, songonod do nang parulonna. Taingot dua manginang adonggo sada istilah na terkenal sa hatunuaing. Gajah mati meninggalkan gading, harimau mati meninggalkan belang. Dan yang terakhir manusia mati meninggalkan nama. Satu naing terjadi doi. Ahamana tininggal huni jolma dung mati ibana guarna. Dungi tasukun ma. Sungod dia akka padapok ni jolma taringot tuguar ni sasahalak naung modingi. Bohado parnguluan na nasalilingon. Sungod dia do pangalaho na naselaon. Guardo angurnay manang hurang angur do guarnay manang sungod dia ma. Alay bedana amang inang anggo si Paulus dang na modding imana rupani maninggal hon huria Korindang. Di pasahati bana matuhuruas ni huriai. Katakanlah tentang diriku. Hamu masurat nami asaw nangadong bena menolak akap pakubasyon ni nasida. Jala di paluas si Paulus do berek kamu parnguluan ni ruas ni huriai. Asa unak kolan guarhu nanaing sukuno muna. Bereng ma. Bege hamu ma. Sungod dia keadaan na. Ala nasida pe. Tudos do songon surat ni Kristus. Jadi surat ni Kristus sa manginang. Berkaitan doi. Sungod dia pangalahoni. Sasahalak. Hobartu. Lomoni rohani Tuhan.
Jadi memang ditulak si Paulus. Ala adong meragukan apostolonna, pelayanan. Ale dia lusi ibana. Berek kamu ruas ni huriai. Suku kamu nasida. Ay nasida do surat ni Kristus. Amanginang mamuk kasian narubi memang persoalan nasi songonon jojok do masa. Tetak do adong hambatan nyak kanaposo ni Tuhani laho pararaton barita nauli tusado portibion. Molo adong almanak tanatageleng di awal ni almanahi huriat ta HKBP adong go piga-piga huria na bergejolak dope. Aladang boy jong gareja. Jadi boy manut taberengi akka huria dia nasubui jong gareja. Dang boy rupani maul hasahatan barita nauli di nasida. Alanya kahumaliang. Memang hambatan itu selalu ada. Naujui pesi nomensen. Ingwer Ludwig nomensen. Ai ujuro ibana manginang tutano batak dang mamitor di jalo halak batahi. Upui naujui. Dang pitor rade rupani halak batak majakon barita nauli Roma hamu amang barita kamu mahatani Tuhan ini na oh tidak. Selalu ada hambatan. Jaladakolan mangabati sungod dia tarsar barita nauli dohot donang mengancam kehidupan ni iman. Ahiado ujui di zaman niopui nomensen hiado adong halak batak nang mangarasun imana. Ilehom mamarhite si panganon di piring. Ilehom matupui. Alay manangalanya hamay dilehonopui ma si panganoni tu pananggay. Gabe malua mapui alayang go pananggom pitor mati do. Irasun tarasum ma imana si botar matai ininna. Jadi memang musuh na jolo dianggap anggo haroroni parbarita nauli termasuk nomensen. Ya dope amanginang masa mapameleon di si atas barita. Jalaikon adong majolma nagabe korban pameleoni. Dungi nagabe paturehon pameleonon ima si baso. Tabo todo si baso kan? Si baso. Dia adalah perantara manusia dengan roh. Naujui dia. Songoni. Jala dung digohi begu si basoi nalaho pamelehonon dihatahon ma tuak kanatorop namadohoti ulaon pameleani asa di takut masih nomensen pas hati hai disi asa ima nagabe korban pameleon alay ahamay do opui na ujuy amanginang Roma pui makatay ay todi na makatay marhite si basoon pargabus dui ay dang todi niopumuna na makatay i alay todi na jahat ninna. Ay bohado tutu dipangido opumuna mudar siyan pinoparmuna ninna. Jadi nasalelengon at tong siyan tonga-tonga ni nasida do menjadi korban persembahan. Ujung nga pitor peak masih baso tutano. Hola dido upui songoni peak tutano. Jadi saya dong gua manginang halak batak na marsakap na jorbut tu si nomensen nauzui. Alayang gopui mahiba na tetak do mana ramah. Tetak labok headoro akka uluan ni halak batak hudok ma raja ni halak batak akka punguan marga punguan ni akka pinopar ni halak batak akka raja ro tu jabu nyopui
makataatay hape sahat tu borngin laus tarpodom manasida di simodom dungi para diopui magowar ni nasida diselumuti. Dan mereka pun heran sui nama hape ramah ni sinomen sentu nasida. Amang inang molotai da songod dia pardalanan ni pelayanan barita nauli di tonga-tonga ni Huriata. Na parjului dung di jalo piga-piga halak batak barita nauli terdiri gawe Kristen. Apakah persoalan sudah selesai? Oh tidak. Gawe lancar do rupani pelayanan di tonga-tonga ni parnguluan ni halak batak daw. Aka halak batak nama jalo hakaristenon na ujui dung di jalo nasida piga-piga halak ay gawe sahira na dia supi do nasida di hutan abe. Jimulodong nama jalo hakaristenon di hutanai seolah-olah dia tertekan. Puasa ditekan ala dangulo binasida tong madohoti ulon ni halak batak apalagi na bersifat mistis. Dangulo be manupahi ujung nga diusir mak. Diusir halak Kristen sian hutanai piga-piga halak gawe marsakak manasida amang inang ba akan na diusiron marpungu manasida di sadainganan dibuka mahuta inganan nabe laus iman waing guarni hutai hutadame itarutung ya de bege hamu hutadame. Jadi napinuka ni halak Kristen na diusir na jolo piga-piga halak sian hutanabe isi mana sida marhuta maka na guarni hutai hutadame ditarutung may. Jadi ceritao na manginang hudapot sian buku niopui na sinurat niopui padita bonar na 70 na berjudul Almanak HKBP. Jadi macai kurang go sejarah jalan macai luar biasa do borak na pelayanan di tonga-tonga ni Huriata. Di do tu hita manginang hita do surat ni Kristus. Ala gabe hita do sebuah berita nauli. Tulia portibion termasuk do tu inganat tanwang. Ay molo HKBP ido ciri khasna. Dang padita pajong-jokon HKBP. Jalikon akuat deh. Dang padita amang inang pajong-jokon Huria. Alaisi do. Ruas ni Huriai. Jala termasuk donang Huriatan wain. Buasa songoni alasian hatu buatta nung ngatartanom di hita rupani songon nani do ni turpuhon surat ni Kristus dohita. Apalagi identitas ni halak batak saya dijujung baringin na. Maka namanang tu dia hitaon mangarato tu dia halak batak mangarato dibuat do adakna ninna. Tu dia halak batak mangarato dibuat do Huriana garejana. Alai sada ditabayopui GHM sihaan ido imana manang tu dia halak batak saya dibuat do badana ninna. Jadi upui GHM sihat do madokoni dakkolan ada na dibuan dakkola garezana na ijujung ada badana pe tetak do ipabuane. Makana saya dong taida manginang memang odu sada hurang atta teh kapangalahu na hutai parbada-badauni sayuloy buat tu pangaratuan. Memang ima angguhita. Terbawa-bawa rupani. Akka nahurangi. Alai say gumurang ma akka nadumenggan natabuan. Sian hutat tabi tu pangaratuan. Buasa tapatu pamanginang minggu sending. HKBP sadarion.
natahalas so sadario sa sitong na marmula doi di tahun 1800 adong masa da lembaga na marguar Pardonganon Mission Batak na niluhon ni Padita Henok Lumbatubing doho akadungan na marbarita nauli na sida dakolat tu halak Batak alay tu akajolma naso terjangkau dope hakaristeno. Jadi ulon sending dang ulon ni misionaris sa sitong nai. Alay ulon yak kapinopar ni halak Batak doi marbarita nauli tu akka piga-piga luat. Jadi guarna Pardonganon Mission Batak do naujui. Alay dung dipudian nyari gabe guarna ma zending HKBP. Alay ulon ni halak Batak doi. Dang ulon ni misionaris, dang ulon ni halak Eropa, dang ulon ni halak Barat tidak. Itu murni na pinukan ni pinopar ni halak Batak. Ima Padita Henok Lumbatubing. Makana sahat tunuaing ipatu padoi. Jadi pelayanan ini dakolat tu halak Batak. Termasuk donang tusuku na asing. Sadariom maamanginang nang dipatupa parmingguon pesta zending pusat na di Nomensen, Universitas Nomensen di Satar. Laus disima nuaing dipaborhat 12 halak misionaris ni HKBP tu Afrika. Jadi ngai tongos nuaing 12 halak Padita kebetulan aka Padita naposo de penasida akanak buru doli-doli itongos ma borhak maimana di minggon tu Afrika tu Rwanda tu Bosnia adong sadanay lupa. Jadi kurang lebih nasida 7 tahun manon makubesi di si. Jalasiani ya manginang tabereng akasi sungunima ulon na marsending. Marhite perkembangan ni HKBP nuaing ikuna kuata do ngalam terjangkau be akka pelayanan di ganu-ganu huria. HKBP nasohya di hobasi akka Padita. Mungkin seodo terus suku-sukun nya karuas apalagi mau makatai batu karuas. Buasa adong dope amang HKBP nasu terjangkau nyaka pelayanan nyaka Padita. Ay segurang akka Padita. Buasa adong dope huria na kosong tang adong Padita. Ay memang idolusna naujui. Aladang tolap ni garijai mabalajoi Padita. Alay nuaing dangbi manang idia pe huriana molongai tongos batu silau. Naujui HKBP telu dalam. Pagaratau moldo majalo Padita. Unakko Padita, calo Padita pe ngamau. Buasa ala soal balajo. Nuaing dangbe. Marhite sentralisasi ni huriata. Ngai tongos betusi. Jala termasuk donang amanginang huria-huria na asing nadong disadok Portibion. Dang holad di kota be adong Padita. Di desa pe, di huta-huta pe, ngahiraris be. Ale memang saya marna hurang ko hape. Ale saya dong ko pe sada-sada na sodong pangulan nago di sini. Alani do mahita manginang tumangyakon huriata HKBP on. Salam mangerbang pakubasyon na. Huhu nang tatangyakon. Akan aposo ni Tuhan niya kaparhaladuna situana sa margogo makubasi huria. Lausido tong nataparyahi. Buasa tapatupa di huriat taon. Ima pesta paturehon fasilitas ni garejata
termasuk do natasakapi laho padenggaton gedung sekolah minggu. Ngatabere nga manginang nakaning ya nakotay bohama ay ido generasita. Hitak kana tua-tuon ido masa depata yak kaya nakotay. Mangaraduti haporsion na termasuk manang mempersiapkan nasida dalam hal iman. Ido bahen ipadenggam ma disakapi ma padenggaton fasilitas gedung sekolah minggu. Manabay ay ngalam tababe hape yanakon ni huriat tahun sekolah minggu. Maka natapatu pa pesta. Jala pesta pembangunan sahalion sayang giyak ma dang songon na somalwe. Molo pedong kartu pembangunan ni. Bohama asa unang songon repot di pesta-pesta sebelum ma. Tatupahi maya manginang dalan ni huriata laho padenggaton aka fasilitas-fasilitas termasuk melayani sekolah minggu. Tuhan tama nama masu-masu hita. Amin martang yang mahita. Mulate malay Tuhan. Di minggu sadarion topet merjubileum 125 tahun sending HKBP idonang nad pesta ho kami huhalas sok kami padongan yomu dingolu nami lumobi di ulaun marseding pasahaton barita nauli tulia portivion say tulus may lumobi naung tinongos ni Huriam 12 halak na posom tu Afrika marbarita nauli pasahaton hatam tu nasida hupariahi hami matongali Tuhan nang pakubasion di Huriam say lammangerbang may marhite pangaramotiom pasu-pasu mahami saluhukna. Nama jakon hatam di ngulu namion. Mula tema ali Jahoba sahat di homa ngulu nami nang ruas ni Huriam HKBP Sentosaon ganup-ganup keluarga. Ragabo aka napinangido ni rohanami nasi nakapan ni ngulu nami. Alani Tuhan pasu-pasu mahami. Say patulus maaka natinahi ni roha nami ganuk marsada-sada patulus may hobar tulomo ni roham pasu-pasu manang keluarga nami be yanakon nami be nang sahat tu pahupu homa namang gonggong ale Jehova di bagasan Yesus Kristus dilas ni roha ni ruas ni Huriam nama jalo denggan ni basam marhite gajang nyumur torop na adong matolu pulu pitu halak na berulang tahun hatutubu di bagasan saminggon ruas ni Huriam HKBP Sentosa atong hale Tuhan say manupak maho di ngulu ni nasida lamar taba-taba maholongmu nang hahipason gajang nyumur turuas ni Huriam na berulang tahun kelahiran. Huwa kami donang tangyang nami. Ima turuas ni Huriam na di bagasan las ni roha ala di pasu-pasuho na sida nilihoko sada dana buru di tonga-tonga ni keluarga na ima keluarga amang ensiaturi inang buru si majutak ruas sektor pitu. Ali Tuhan say pasu-pasu ma buru ni nasida nang songoni natoras na margugo di bagasak kay pason pagudang-gudakon buru ni nasida pinuji pinasanga maho ali Jehova disakap nauli yanakon ni ruas ni Huriam nanaeng majalo pasu-pasu pardongan saripeon ima Denius Maulana Aritonang dohot nanaeng orwana Indri Apria Jayanti Borusitio ale Jehova
Sehoma na mga ramuti sakap ni nasida lumubi ulaon pamasumasun na nang dipatupa di hari Sabtu na nang ro. Sa tiurmal itu hanulaw ni ng keluarga kedua belah pihak, keluarga besar Aritonang, keluarga besar Sitio. Nang akatuturna di bagasan sada ni roha nasida Tuhan mangudurhon anak doho boru ni nasida. Majalo pasu-pasu pardongan sa repeon nang patupahon adat habatahon. Hobartu asido holong roham denggam may di patupan nasida. Maulate madihual Tuhan. Ikut jupang matutu barita habo ni roha lumubi si taonon na masa di keluarga hala amang sumbayak do inang borusyahaan nang jumulo dia lapo sian tonga-tonga ni nasida ama nami amang sumbayak diari nang salpuk naikom manadikon keluarga ni nasida yanakon nang lumubi inanami ale Tuhan say homa na mga puli keluarga lumubi inanami na di bagasa kabalun na sida tututu julan nyari lahu marmudu-muduhon yanakon na say margogo manasida tarapol alahodo pangapol na sumurong pinuji maho ale Tuhan buat kami donang tangiang nami ima tuulaon pesta boas di tingkat distrik nanang di Patupa di regional 2 Samarinda ima perlombaan yak kaya nakon ni ruas ni huriam sikola minggu saya tulus ma ulau ni na dipersiapon yak ka panitia dengan mardalan hobar tulo moneroham martangyang dohami ali Tuhan turuas ni huriam na di bagasan persahiton wain lumubi ma di inanami nyonya situa J Aritonang borusinaga naupnam di rumah sakit Dirgahayu asima roham Tuhan sehoma manupahi inanamion majama pamatangna asa hipas nasida marhiti akka pelayanan medis na naniadopan na nang sunguniak kaubat si panganon si inumon makorhon hamamalum may tu pamatang ni inanami margogo manang keluarga di bagasan pos ni roha nasiakko mulate ma ale Tuhan sahadiho mangulo nami jalo matangyang nami ala ni Jesus martangyak kami amen. Mari demahita huhu pasahaton pelata. Ikundong
hinahulongan ni Kristus. Jakon masodang siya Tuhani na manudangi sado dalammu. Mardalan maho rapon Tuhan Yesus. Asaw nang liluho, alay tiurma akka dalammu. Jalo omu manang hatuaon doho dame, marhite tondi parbadia. Amen. Saya pargugoy mahami ale Tuhan. Luas ma digohi holong ni Tuhat tay roham. Asalam manad daho diakka pabahenan ni debata, patupahon haluaon, tunasa na tinopa. Sa di pargugoy maho marsitutu, para raton barita haluaw ni. Amen. Saya pargugoy mahami ale Tuhan. Patinggil ma si pareomu, roha ng pikiramu, manangihon parsuruon na, ditonga-tonga ni ulommu na maragami. Say to dinay ma mangalehon hiras ni roha diho, gabe parbarita nauli. Martang yang mahita. Ale di bata ama nami na di banua ginjang horo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan. Doho naso libasa na moliutus. Pasat tami ma sian nanilehom mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasya kami pilihanon pati bulhon harajon mo. Ditonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite tondim. Asalam hutadahami godang ni silehol-lehom mi tuhami. Asalam girgir hami mandok mo lihati tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen.
Ale Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami jala debata nami. Hamuliaon dohot puji-pujian madihoro di saleleng nilelengna. Nunga ditau kona porsuk use mudarmu humokop hami pardosa. Asa Tuhan ngoluak kami. Disuruh hodo sisiamu mamaritahon barita nauli tu portibion. Alanido bahel las rohanami nuaing. Ainunga sahat tuhami baritai. Gabi jumolo hami jupangan martibakon akka bangso na asing. Salehon maton di parbadia tu hami. Asa mangului hami diajar doho poda nasian hatam. Setabay hapor siyaon nami. Jalalokangi rohanami siap portibion. Asa jol manabadia jalanay baru hami. Di parbagahodo oloamu pangiduan nami. Asi maroham dohot diakka nasu tumadaho dohot halak parugamo na asing akana hudul di haholomoni sedas nasida ro asa dohot nasida marpungu di huriami sungguli marohani halak Kristen suru manasida mamaritahon barita naulii asa tau sira doho palito nasida di portibion seramoti mahuriam jala parsahalaya kapar haladom lau mamaritahon hatami dohot patulucon sakkamu say suruma akka pangula na burju tusigotilon na labasi asa dipapungu na sida na tao tu harajaomu say ramoti jala pasupasu ma akka naposom na pararaton harajaomu di tonga ni naso tumadaho doho parugamo na asing lehot tu na sida gogo benge ni roha hapor seaon dohot pamopomon ni roha asapirto dina manaon-naon pai mahon akka naolo panguluon saleho napulapul tuakka pangula naung loja apu si mailu-ilu siyam matana semar parbue bahen ulaon nasida asamarolopolop nasida mamujiho seramoti ma akka huria naung pinapungumi iduna ro di ruasna pada usian nasida pangaleleon manang pangarupaon ni parjahat sayunang loas tarabat harararat ni barita naulii say padema maakka musuna saya rahon mahala na disadok tanoon asa riana sida ro tu huriam sian utara ro di dangsina siak kabicaran rodi hasudutan asadumu hami sadahuria nabadia namar hatopoton Tuhan Yesus Kristus ido raja doho Tuhan bahen hasangapon ni debata ama saleleng nilelengna amen alia manami na di Banua Ginjang say pinarbadia maguarmo say Roma harajaonmo sa saut malomo ni roham di Banua tungaon songon na di Banua Ginjang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sondakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala di pasaorhon madamena tuton di munabe. Amen.
Selamat hari Minggu madi ita saluhuna.